Oh, ilawi plet. Etwas plete. Do sin die Schädel dran schuld. Ja, was is denn do los? Alter, mei. Wo is er? Der Terrorist. Des war er. Medikit. Es war zu langsam, Kumpel. Oh. Ach so, hab ich angefangen. Wo is er? Der Köter. Und do drüben is der blaue Key. Wo is er? Wer noch? Ja, war's des, hä? Mit der Vorstellung? Noch net ganz. Wer war des? Wer schießt? Was is do los? Die Raffen. Oh. Ach, do oben is er. Aber nimmer lang. Also mit Beschuss. Net durchgegangen. Au. Pass auf, wohin? Unten rein? Ja gut, unten rein, sagt er. Ach, sieh doch. Noch einer. Die Hörner, gell? Wo is er? Wo is er? Wie schaut's aus? Is er tot? Jetzt aber. Pass auf, nochmal speichern. Und dann do oben. Ah, noch einer. Wo? Des moin ich aber net. Ja gut, ich probier's einmal. Nein, probier ich net. Do war er. Jetzt probier ich's. Oh. Wo is er? Do war er. Oh. Freunde, net mit mir. Okey, templado ki, hobi. Munition. Eine Minigun. Was hammer sonst noch? Da is er. Ah, das Muni bringt nix. Außer Munitionsverlust. Wo muss ich hin? Da oben. Da der Teleporter. Scheiße. Geht denn durch? Was? Oh. Schnell weg da. Geht da rum. Oh, oh. Ja, d'Muni sitzt im Moment e bissel in der Scheiße. So, wer mag noch? Da hinten. Da is der Große. Ein Medikit. Mag da oben. Au. Halt die Schnauze! Hallo, Gnädel. Schaut aus. Wow. Einen roten Key. Roter Key schon. Drüber gesprungen. Pass auf. Säcke. Ah, das geht runter. Jawohl. Da bin ich da. Blauen Key, den hätt ich, gell? Ja, Köter. Ja, dieser Schappi. Jetzt gibt's da oben den Großen. Der hat natürlich schlechte Laune. Oh. Oh, schlechte Idee. Jawohl. Damit hat er nicht gerechnet. Scheiße. Ja, fort. Ja, da is noch einer. So, jetzt langt's aber. Er kann da durch, warum? Was hast du davon? So. Sien ist geflogen. Jetzt hammer den gelben Key. Aber wo ist das Tor dafür? Ach so, bei der Schulter gewesen. Das gelbe Tor. Wie schaut denn do aus? Ja gut. Wer? Da drüben. Und da hinten. Scheiße, kein Plasma mehr. So, Mensch. Das war aber net nett. Wer noch? Wer nervt da? Der da hinten? Wer? Da schau hin, gar keiner da. Da drüben. Ja gut. Jetzt hat er mich erwischt. Da drin ist einer, oder wie? Schau, dieser. Ein Secret. Wie komm ich da um? Was macht denn da? Nicht, dass mer's wieder vergessen. Bist du deppert? Okay. Raketen. Munition, und jetzt bin ich fort. Das ist genau richtig. Geh noch einer da. So, so da wer. Pass auf, gelben Key hab ich. Mir hat sich verlaufen. Scheiße. Kann ich nicht betätigen. Ja, dann gehen wir halt in den Teleporter. Scheiße. Wer? Oh Gott. Hey. Jawohl. Ah, das war's, das Dummheit. Einen roten brauch ich noch. Wie komm ich da rauf? Roter Key. Pass auf, bin ich da. Ja, so, komm ich da um. Schon, gell? Hey, das geht doch. Mit Lug und Betrug zum Erfolg. Jetzt müssen die wieder. Darf ich? Damit die da mal kommen. Pass auf, lass mich durch. Plasma haben wir auch wieder. Sehr gut. Jetzt müssen die grad noch. Pass auf. Müssen die do eini? Hier bin ich, wo bin ich jetzt? Ah, do herum. Wer? Net nochmal. Ja, do is er. Den schaff ich so aa, gell? Auf alle Fälle. Wie schaut's aus? Mag umfallen. Noch net, gell? Hört. Ein Herzinfarkt erlitten. Ja, sag einmal. Wo da alles hinten is. Pass auf, der rote Key. Oh, oh. Irgendwas is gange. Was is passiert? Oh. Gottes Willen, der Große. Schon wieder. Ja, ich glaub, das mach ich net lang mit. Gleich bin ich tot. Hat uns zerlegt? Net, gell? Da holt e bissel was aus. Au. Pass auf. Ich brauch e bissel mehr Abstand. Damit wir do hinten kommen. Was is denn do passiert? Schnell weg do. Wie schaut denn aus? Das mein ich, machen wir mit der Plasma. Das gefällt mir besser. Ja, du Hopperer. Der rennt immer auf die Seiten. Bleib do. Ich glaub, der, wenn mich trifft, dann brennt mir der Hut. Aufs Neie. Wie schaut's damit aus? Und? Ja, so, mir sin net so lästig. Jetzt. Okay, Munition. Jetzt müssen die wohin gehen? Ich muss noch do oben. Pass auf, do rein. Jetzt hab ich. Was hab ich jetzt? Oder muss ich do viere? Exit, jawohl. Pass auf, abramme. Wenn's es schon umsonst gibt.